Nyob pem Yos Sab, nyob Yos Sab, nyob hlo Yos Sab. Tsis deb, tom kwv yuag moog mas peb teev txug ntua hab lawm, peb teev txug ntua txug hab lawm. Caij xeb maiv, xeb maiv no rau sai me ntsis. Tag kis sawv tsees noj tshais tag nrho moog mas peb teev txug ntua. Tshais kiag mas vem tab kaum laug li. Txug hov ntxiv ncua, ntxug no ntxiv ncua. Ob rog nqes Moob, no rog Moob rog nkaag laus. Ua koj mas ua txug peb tsaus ntuj hab tiag. Tej thaum tej ib yam hlob, tus hlob uas tis los hlob los hu npe hu cas ne koj cov tub? Tswv Hu. Yawg puas cem hab? Yawg thaj tshua cem koj sub nqaj? Koj ntseeg yawg kuj tsis cem. Laus ntshai koj lam ua tsis tau xwb, koj niag hnub tsuam ib npe ntawv tsis paub. Tsis yog ruam tab mas ntaub ntawv koj twb tsis paub kiag mas. Sub koj mus ua tau, luag tej yuav ua koj luag paub ntaub paub ntawv luag thiaj ua tau lawm. Tsam txog txij luag daus npe los ua ib ua lwm luag yuav thawj coj luag kom yus ua ntawv, sau nyiag ntawv ua nyiag npe tej yus twb ua tsis tau, yog luag yuav yus na. Txij lauj, tsis tau kuv kuv piv tes piv taw rau lawv mam ua xwb lauj. Tab nws kuj tej, nws puas nyiam yom tus ko? Tsis hnov hais, tsis hnov hais hab los? Tsis hnov tham li, tsis kav hais li. Muaj ntsis, ntsawv npus haj ntawd. Nyiam mas ua, nws tsis nyiam mas cia, tej no txim nyiam siab. Hlob Tsoo ko puas tau muaj neeg mus qhia yawg kom yawg paub hais tias txoj kev ntseeg li cas ne yom hlob Tsoo? Leej twg yuav qhia tej no, lub qhov ntsej yus mas qhia nws nyiam tsis nyiam kuv nws noog xwb no mas kuv txhaj nyiam mus qhia cov mus qhia puab ntxeev muag hlau cem yus mas hu cov ko mas kuv tab ntshai cov cem yus xwb los. Nws twb hnov txog tav no nws tseem tsis hnov cas. Hnov heev ntawm yog nws yeej tsis xav ua, nws tsis, kuv tsis thab qhia koj, kuv tsis yeem tham. Tham nws, nws tsis noog yus tham nws tseem tsawm yus thiab yom. Tsawm yus, nws tej ko mas tham deb deb kuv yeej, luag yeej tsis paub, luag tsis tau hnov hlo tias ua cas yus ua yus mob no, hais yus leev haj poob thiab. Tsis tham, hnub twg koj hu paub. Kuv thiaj hais, txawm kuv thiaj hais ua koj tias hlob los, kuv tias pab koj twb tsis paub dab qhuas kiag li, ces kuv yeej mus ua kiag ntej mas nws ib pab ua tsis tau nws ib pab dim los, muaj ib txhia neeg nws pab neeg muaj ib nrab neeg yeej tsis paub kiag hab. Mas kuv tias yus ua ntej mas thaum nws, koj sib nyiam mus ntseeg mas, thaum twg qhov twg twb tsis paub mas, ib tug nug mas tseev kom koj qhia tau tag rau peb, kuv tias ua li mas no tau ob peb hnub tom qab kuv hle mus hlo kuv tias zaum no kuv yuav qhia nej los ntxuav nej qhov quav dawb dawb plaug dej liab los, zaum no mas kuv tsab ruam li no kuv tias tsis paub, laus toob lawm thiab, thiab kuv mus ntseeg ua tswv lawm mas kuv tsis yoom, ua kuv hais tsis tau yam lus ko na, yam lus ko yog kuv hais yam lus ko ces kuv txhoom li mas kuv yeej qhia tsis tau li thiab hnov qab tag nrho. Cia nws pab tsis ntau muag ntuj ntsawv thiab yeej los yog li tiag lauj, yog tiag tiag ntag li, tsis yog lam hais tiag li, tsis yog me nyuam yaus lam hais ua si, hais tsis tau li tiag. Koj hais li mas cov niag ua ua tsis tau cov niag paum ib tug neeg koj mus ntseeg tswv koj haj tseem rov mus qhia dab rau lawv ces dab rov qab los, koj ntseeg tsis ntseeg los tau nyog. Ua li mas teev nws yus lam kov xwb nws tsis ntseeg tias koj tseem mus qhia dab rau lawv thiab lauj. Ua li ces yog koj tseem rov mus cob kom lawv sib haum ua dab thiab. Nej ua cas nej ua nej kuv yeej tsis paub li. Ho nej tsis paub sim pov tseg, nej tsis paub mas haj yam kag zoo dua mas. Ua yog tias zoo mej ua tsis yog dab kuam kuam mej xwb kuam kuv. Na mus peb no. Peb puas tus nab peb yog tsis yog kuv kuj tsis paub lawm. Ib yam nej yeej los tsis ua kiag haj yam kheev zoo ua no ces ua ib pab tab swb yog ua li thiab, ua tsis tau ces yuav tsum ntseeg thiab. Thaum tias lawv tuaj qhia ces koj kwv tias, tsis no kuv ntseeg lawm lauj no mas kuv tsis ua cov ko lawm. Yog tias nej ua cov ua tub nej tsis paub no ces cia li lawv kuv qab xwb. Kawg lawv kuv qab xwb, yog kom kuv qhia ces kuv yuav qhia tsis tau lawm no xwb. Kawg lawv kuv qab xwb ces thiaj tsis txog ua xwb. Yeej qhia tsis tau. Yam puas tas koj hais yus qhia mas paub ntag twb yeej tsis qhia tau. Qhov ncauj hais yeej los paub tiam sis mas kuv tsis xav qhia ncauj lawm. Hais tsis hnov lawm. Kuv tsis xav qhia ncauj. Hais mas kuv hais dab hnov thiab ne. Tsis hais tias ntag. Thaum koj hais mas dab ib yam puas tas koj hais dab rov qab los thiab lawm. Paub, yus nyiam paub tias yus nyiam tsis hnov qab li tias tiam sis mas tsis nyiam hais los raws ntawm lub ncauj li lauj. Tsis xav hais. Tseem nrhiav cov nra rau yus thiab. Tsis nyob nra ko kuv tsuas kuv hle tau pov tom kev tshuav mas leej twg yuav aub mas aub mus. Yus laus yus tuaj thiab yus mus ntseeg, yus tsis tias yus tau zoo nyob qab pw xauv saib plab no los yus ua zog mov noj. Thov kam ob peb lus xwb ces yus noj tag ntug xwb yus tsis tsum ua ci. Tswv rau yus noj yus mov, yus nyob yus qab tau hauv xauv, yus dab tsi los yus ua, ua los yus nyob yus mus ua tej neeg kis kis cas ko mas thuav yus kawg. Yog, yus cov uas tsis ua cov ko lawv ua dhuav yus them os, lawv ua neeb tej dhuav yus li os. Muaj mob mas mus saib tus yaig mas puab tseem hav neeb tuaj xwb mas txhawj zog thiab, tsis muaj nyiaj, tsis muaj qab tsis muaj npua mas txhawj zog thiab. Kuv tsis hais, koj mus no pem kiab mas rho tsheb thauj twb tau mas, koj muaj nyiaj, koj nyiam ua npaj tsheb muaj plaub tsib caum nyiaj nyob hnab tshov, peb lub thooj xeeb quav dev twb tsis puab cev, koj mus yuav tau tej qaib tej npua no. Muaj mob koj txhawj zog.